Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa MTA yang saya muliakan, kita sangat gembira dapat berjumpa kembali dalam acara ini, yaitu Hajat Mirza Ghulam Ahmad alaihissalam, pendiri Jemaat Ahmadiyah, bagaimana pandangan beliau terhadap Al-Quran. Beliau sejak dari masa muda sudah sangat mencintai Al-Quran. Dan di dalam kehidupan di masa muda beliau tidak pernah jauh daripada ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau tidak memiliki guru ataupun seorang pembimbing yang membimbing beliau ke dalam jalan-jalan untuk mempelajari agama. Namun naluri, fitrat dan insting beliau seperti halnya para nabi, ya, atau seperti Nabi Ibrahim alaihissalam, melihat di alam sekeliling yang begitu meresahkan dan membuat beliau gundah gulana karena tidak mencerminkan suatu nuansa rohani dan keislaman itu. Melihat ke sudut satu agama yang lain yang ada di India, berbagai macam penyembahan dan keyakinan mereka, akhirnya beliau sering menyendiri. Nah, disitulah salah satu gambaran bagaimana jalan hidup beliau itu seakan-akan mengikuti cara para nabi yang mengasingkan diri, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad SAW pergi di Gua Hira, Nabi Musa alaihissalam banyak mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, Nabi Isa, ya. Kemudian juga seperti nabi-nabi yang lainnya. Nah, Hazrat Masih Maud alaihissalam itu ketika beliau mendalami Al-Quran, ya, itu mulai terbuka hatinya, ya. Walaupun beliau bukan seorang Arab, ya. Tetapi kecintaan itulah rupanya dengan ibadah-ibadah yang begitu melekat di dalam jalan kehidupan beliau ini membuat ya malaikat datang dan pengabulan doa itu semakin diberikan karunia yang sangat besar. Sehingga ketika beliau sampai kepada derajat la yamassuhu ilal mutahharun, nah mulai dibukakanlah itu. Nah, bayangkan beliau seorang yang sederhana, tidak mencari kehidupan, ya. Tetapi beliau bisa mencari buku-buku, ya, untuk perbandingan agama, perbandingan ilmu itu dengan macam-macam buku tafsir, ya, kemudian ensiklopedia ataupun apa-apa yang tentang berkenaan dengan ilmu dan agama. Itu beliau pelajari. Akhirnya beliau bisa menampilkan. Salah satu buku yang dikemukakan adalah Barahin Ahmadiyah itu. Nah, beliau mencari apa sebetulnya mukjizat daripada Al-Quran. Ya, karena mukjizat itu adalah sesuatu yang membuat satu golongan atau orang lain itu menjadi tidak berdaya. Nah, sedangkan yang dihadapi oleh beliau di India itu dalam keadaan Al-Quran ini sedang dinasih mansuhkan. Katanya ada 500 ayat-ayat Al-Quran yang mansuh katanya. Akhirnya beliau gairat itu muncul dan mendalami, katanya tidak ada. Satu titik pun tidak ada yang mansuh di dalam Al-Quran. Nah, kemudian beliau pun menjalani kehidupan itu dengan cara-cara sunnah Rasulullah SAW dan dibimbingan Al-Quran. Itu mulai mencari tahu tentang pintu ilmu marifat, ya, melalui Al-Quran. Nah, jadi dengan Al-Quran itu akhirnya mulai terbuka. Jadi wajah dan cahaya Allah itu mulai yang tadinya remang-remang gaib tidak terlihat itu mulai nampak dia. Nah, akhirnya timbul suatu keasikan yang luar biasa di dalam Al-Quran. Kemudian dikatakan hudan lil mutakin. Nah, ketakwaan itu diraih oleh beliau. Akhirnya itu petunjuk itu akhirnya membawa jenjang beliau kepada gelar Mahdi, ya. Wa ja'alnahum aimatan yahduna bi amrina, ya, wa auhayna ilaihim filal khairat. Jadi apa yang dinubuatkan oleh Al-Quran itu diperlihatkanlah di situ, sehingga beliau dengan suatu kekuatan kuwati qudsiyah dan ketaatan, kepatuhan, istiqomah dan kedawaman ibadah itu beliau menjadi suatu wujud yang layak untuk mendapatkan hidayah dan petunjuk. Nah, kemudian berkat daripada mengikuti Al-Quran. Nah, berkat itu Allah menjanjikan, ya,
bahwa siapa yang membuka yang dikatakan siapa yang mengikuti jalanku, Allah Ta'ala akan memberikan hidayah dalam bentuk, ya. Waman jahadu fina lanahdiyanahum subulana. Nah, jadi di situ bimbingan langsunglah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian kita lihat keunggulan daripada Al-Quran. Nah, beliau tidak bisa berdiam diri menghadapi para penentang-penentang, orang yang berseberangan dengan Islam itu, ya, dan keadaan Islam yang tidak berdaya umatnya itu. Nah, beliau mencoba menampilkan bagaimana keagungan Al-Quran jadi menurut daripada kebenaran daripada ajaran daripada Al-Quran, ya. Kemudian bagaimana perbaikan suatu jiwa, sifat dan tabiat karakter manusia itu melalui Al-Quran. Nah, inilah akhlak fadilah yang dicontohkan oleh Rasulullah SAW yang diamalkan daripada Al-Quran itu pun didalami oleh beliau. Dan beliau banyak menulis buku-buku yang mempatisarikan daripada bagaimana dikatakan buistu liutamima makarimal akhlak. Bahwa Rasulullah SAW diutus adalah untuk menampilkan suatu akhlak-akhlak karimah. Nah, beliau pun karena sudah beliau terbawa ya dalam keadaan derajat beliau sebagai orang pilihan Tuhan, maka akhlak beliau itu menjadi terwarnai sibghatullah wa man asanu minallahi sibghah. Jadi sifat akhlak dan pribadi beliau itu sudah terwarnai dengan warna-warna daripada sifat-sifat Al-Quran dan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian kita melihat daripada beliau imbauan terhadap pencari kebenaran, ya. Nah, beliau sebagai seorang ma'muri minallah, ya, itu di kemudian hari beliau sebagai orang yang soleh, syuhada, siddiq, ya, dan menjadi mujaddid, menjadi Imam Mahdi, Masih Maud, itu tidak berhenti menyeru kepada jalan Allah. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Tamparan juga, cercaan juga, hinaan juga, fitnah juga, tuduhan juga banyak sekali. Tapi beliau tidak peduli. Nah, beliau sampaikanlah bagaimana kebenaran dan kebagusan daripada Islam. Jadi beliau menyeru manusia untuk mencari jalan kebenaran. Nah, beliau mengatakan Nabi Isa orang benar, Nabi Musa benar, Nabi Ibrahim semua benar. Itu Siddhartha Buddha Gautama maupun dia guru Baba Nanak ataupun siapa, itu adalah orang-orang pilihan Tuhan. Tetapi kalau mereka didewakan dan berlebihan, nah itulah yang tidak boleh dia. Jadi boleh saja mengagungkan mereka tetapi jangan berlebih-lebihan. Nah, kemudian bagaimana cara memperbaiki akhlak tabiat daripada manusia ini, ya. Manusia kan fitratnya bersih, ya, lahir tanpa dosa. Tetapi ilmu, pergaulan, dan lingkungan itu yang membuat manusia dengan terpengaruh. Nah, jadi untuk supaya mereka tetap bersih dan lurus di jalan Allah, nah itulah beliau selalu menyampaikan tarbiyat kepada umat manusia. Nah, di situ juga keunikan daripada Al-Quran disampaikan. Karena hari-hari, ya, kutipan-kutipan daripada Al-Quran ataupun keberkatan daripada Al-Quran itu beliau dapatkan. Sehingga seakan-akan apa yang disampaikan itu tidak akan jauh daripada suara-suara kebenaran daripada Al-Quran. Lalu beliau menyampaikan bagaimana pedoman, ya, untuk penafsiran daripada Al-Quran. Nah, jadi beliau tidak membuat cara-cara sendiri itu. Tetapi di situ beliau menunjukkan bahkan di dalam satu buku yaitu Barakatul Doa. Ketika itu ada konflik yang hebat antara mufasir. Katanya, oke, silahkan siapa yang mau menghadapi saya. Mau dia dari kelompok Arab kah? Mau mereka ratusan orang bersatu padu, silahkan. Ya, menghadapi saya. Kita cari 40 ayat Al-Quran. Ya, kita sama-sama menafsirkan Al-Quran. Nanti kita cari orang yang lain yang lebih pintar untuk membandingkan pendapat saya ini dengan yang itu. Dan akan saya kasih hadiah besar untuk mereka yang dapat menandingi kebenaran Al-Quran yang saya sampaikan. Tapi tidak ada yang dapat menerima tantangan daripada Hadrat Masih Maud alaihissalam. Jadi ada satu yang beliau sampaikan, 10 akar, ya, dasar daripada apa yang ada di dalam Al-Quran itu. Nah, jadi kemurnian daripada Al-Quran itu Allah Ta'ala sendiri, ya.
Jadi mulai dari sifat-sifatnya, lalu bagaimana perintah larangannya, lalu kisah-kisah yang sebenarnya itu yang diuraikan oleh riwayat dan dirayat dari kitab suci yang lain yang banyak yang berselisihan itu kepada kebenaran diluruskan oleh Al-Quran. Nah ini juga. Nah jadi Al-Quran mencakup seluruh kebenaran. Jadi dengan adanya tayangan daripada Al-Quran yang diturunkan sedikit demi sedikit ini membuka suatu cakrawala kebenaran yang sejati. Kenapa bisa Allah Ta'ala menurunkan 124.000 nabi-nabi. Berbagai macam kitab suci, wahyu, ilham, ruya, kasaf ya. Tapi kok tidak mencerminkan ketauhidan gitu. Nah itu karena apa? Tadi ada yuharifuna, ada namanya mereka memutar balik, mencampur baurkan dengan tulisan tangan manusia dengan kalam ilahi ya, atau dia memasukkan tafsir-tafsir sendiri ya. Misalkan di dalam Injil saja itu kan riwayat semua. Matius, Lukas, Yahya, Markus ya sampai Yohanes itu kan menceritakan bagaimana kesaksian mereka tentang penyaliban Nabi Isa. Nah, jadi inilah yang kita sampaikan di sini, bahwa bagaimana pandangan Hadrat Mirza Ghulam Ahmad alaihissalam tentang Al-Quran. Marilah kita sekarang akan menceritakan bagaimana satu jalan kecintaan Hadrat Masih Maud alaihissalam dalam beliau itu mempelajari Al-Quran. Hadrat Mirza Ghulam Ahmad alaihissalam beliau terpanggil oleh zaman. Jadi zaman ke taqazah, satu panggilan ya, panggilan zaman beliau bangkit di situ. Ya, karena beliau ingin satu meluruskan keadaan umat manusia ini. Kenapa manusia berdosa? Kenapa tidak beribadah? Tidak selalu cenderung kepada dunia? Ya, selalu mereka berselisih. Nah ini, lalu beliau mencari bahwa satu-satunya jalan adalah untuk membimbing manusia kepada kebenaran dan satu tujuan yang benar itu adalah hanya Al-Quran. Nah, untuk menghadapi akidah dan keyakinan berbagai macam agama itu tidak mudah untuk dibandingkan dengan Al-Quran. Nah, jadi oleh karena itu beliau selalu bermunajat kepada Allah. Ya Allah, bukakanlah hatiku, bukakanlah hati mereka itu untuk mencapai kebenaran. Nah, doa itulah sebetulnya merupakan panggilan yang menjadikan suatu sarana untuk terpanggilnya beliau sebagai utusan di akhir zaman ini. Nah, mukjizat daripada Al-Quran itu sendiri adalah memang ada kaitannya dengan suatu rencana ilahi. Ya, jadi akan dihidupkan lagi Al-Quran itu dan Islamnya ini dengan perantaraan seorang yang imam yang mendapatkan petunjuk. Nah, ya, jadi disitulah jadi Hadrat Mirza Ghulam Ahmad alaihissalam itu dengan berpegang teguh kepada Al-Quran, beliau memasang badan itu, ya, untuk menghadapi keyakinan dan pandangan daripada agama-agama yang lain. Kalau beliau berpegang pada yang lain, itu tidak ada kekuatan. Nah, disinilah suatu yang menjadikan suatu keteguhan hati beliau dan didukung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadi ini suatu bagaimana siapa yang menolong Allah, dia akan melihat bagaimana pertolongan Allah akan datang kepadanya. Jadi beliau akhirnya dapat menyelami ya daripada ilmu-ilmu Al-Quran itu, mulai dari akar katanya, asbabun nuzulnya, lalu hakikat yang sebenarnya daripada kisah-kisah ataupun riwayat-riwayat ada yang di dalam Al-Quran ini. Jadi disitulah bimbingan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala itu yang sepenuhnya didapatkan oleh Hadrat Masih Maud alaihissalam. Dan sekarang kita akan simpulkanlah dari bagaimana lingkungan yang dijalani oleh Hadrat Masih Maud alaihissalam dalam mendalami Al-Quran. Ya. Beliau hidup di satu dusun yang kecil saja, ya. Jadi dan itu multi, ya, penduduknya itu penduduk yang aneka ragam, ya, aneka ragam daripada penduduknya, ya. Tapi
di dalam hal ini beliau ingin menunjukkan bagaimana keagungan daripada Al-Quran itu sendiri. Beliau tidak bisa berbicara langsung bahwa Al-Quran ini kitab yang paling akhir dan yang paling benar, tidak. Tetapi dengan melihat bahwa ada satu aksi dulu, ya, aksi. Satu aksi yang ketika beliau kan menyendiri saja, ya, lalu mendekatkan diri pada Allah, lalu mendalami Al-Quran dan sebagainya. Akhirnya beliau tampil di situ, ya, tampil untuk membela Islam. Nah, dari pembelaan itulah kemudian Allah Ta'ala memberikan dukungan, ya, memberikan dukungan. Nah, dari situ beliau keyakinan dan wawasan beliau itu menjadi bertambah kuat. Ya, jadi disitulah yang menjadikan suatu tanda bukti kebenaran. Ya. Walau takawala alaina ba'da akawil. Siapa yang mengada-ada dusta atas nama kami, akan kami cekal. Jadi beliau tidak mengada-ada itu, tetapi adalah membela daripada Al-Quran dan Islam. Dan membela tauhid ilahi. Nah, karena beliau hidup membela Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rasulullah, Islam dan kebenaran. Nah, jadi suara itulah yang tidak dicekal oleh Allah Ta'ala, tapi justru diberikan kemenangan. Ya. Ketika beliau membuat buku Barahin Ahmadiyah, banyak yang mengacungkan jempol itu. Karena ini ulama-ulama di India pada waktu itu tidak ada yang bisa berani mengangkat suara membela Islam. Jadi beliau boleh dikatakan pembela itu Islam. Nah, dari situlah beliau kemudian mulai terkenal di sana, dan lambat laun terus beliau berjalan di atas jalan Islam itu. Nah, Allah Ta'ala memberikan satu peningkatan dalam derajat rohaninya. Ya. Nah, jadi di situ beliau ketika diangkat menjadi Imam Mahdi dan Masih Maud, tentunya misi yang diberikan oleh Allah SWT harus disampaikan oleh beliau kepada dunia. Jadi tidak hentinya beliau menulis buku-buku yang tidak lepas daripada pandangan dan ilmu-ilmu daripada Al-Quran. Nah, jadi semua yang beliau kerjakan dan usahakan ini untuk membela Islam itu tidak pernah lepas daripada Al-Quran. Dan semua ini adalah memang pemenuhan nubuatan, ya, daripada Al-Quran. Bagaimana golongan yang kecil akan menjadi golongan yang besar dengan izin Allah, ya. Kemudian kebenaran ini akan menang, kemudian tabligh beliau akan disampaikan. Itu semua sampaikan, ya, mau orang menerima atau tidak. Dan kita melihat keberkatannya, ya. Aku akan sampaikan tabligh engkau ke seluruh dunia dan orang akan datang berbondong-bondong. Itu pun menjadi sempurna. Jadi sunnah para nabi, ya, sunnatullah juga, dan sunnah daripada kebenaran itu beliau petik, beliau alami. Beliau saksikan sendiri bahwa aku tidak sendiri, tetapi Allah Ta'ala menyertai aku. Ini ma'aka wa ma'ahlika wa ma'aman ahabba ilaika. Aku beserta dengan kau, beserta dengan keluarga engkau, beserta dengan orang-orang yang mencintai engkau. Nah, inilah yang saya dapat sampaikan. Bagaimana kecintaan Hadrat Mirza Ghulam Ahmad alaihissalam terhadap Al-Quran, dan bagaimana pandangan beliau tentang ketinggian, kebenaran, dan kehebatan daripada Al-Quran. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.